Аатым Аман Козлов, сааһым алта, Ньургуһун уһуйаалыахча бэлэмнэнии куруппатыгар сылдьабын. Столяр диэн мас уһа, остуоллары, олоппостору, ыскааптары, дьиэ ис-тас малларын маһынан оҥорор. Былыргы уустар биир да тоҕоһото суох уһанар этилэр. Муостан балык хабаҕыттан оргутан килиэй оҥорор маһы бэйэ-бэйэлэринэн сыһараллар. Устар, туттар тэриллэрэ сүгэ, устуруус, молоток, элии эрбиитэ Билиҥҥи кэмҥэ араас инструменнар, станоктар элбэхтэр. Столяр олус наадалаах үлэ.